Бадараанынан айаннатыы, чалбаҕынан чаллырҕатыы бу бүгүҥҥү автодорожнай уулусса. Суол-иис өрөмүөнэ быйыл манна 3 километр 300 метр усталаах барар. Билигин сорох асфальы ууруллан айанныырга син аҕай, онтон сорох сирэ көтүллэн, хаһыллан сытар. Суоппардар суол толору баар буоларын кэтэһэллэр. Билигин это толуйа түһүөххэ наада. Аайах времени. Тоҥоһуллуо, еще буолуо. Ажаха жаабы буллаҕа дии. Бастаан. Блин, оҥоллор үчүгэй була булла. Ото четырехполосный болар дииллэр бат өссө. Онно чэй була, бэбэп була, кэҥиэтэ буолла, түргэн сырыы була буолла. Маныаха Дьокуускай атын суолларыгар үлэ күөстүү оргуйар Курашов уонна Лермонтов уулуссатын быһах сууһутун биир өттө сабыылаах. Манна үлэһиттэр асфальт кутуутун саҕалаатылар. Саҥа ууруллубут асфальт быраабыла быһыытынан 8 сантиметр буолуохтаах, онно анаан бу кээмэйдиир тимир бар. Батаранньан көрдөххө, бу кээмэйинэн 8 сантиметры көрдөрөр, ол эрээри үрдүнэн таптайдахтарына, тэбистэхтэринэ кини 7 сантиметрга дылы түһүөхтээх. Ол кэннэ 5 сантиметр халыҥнаах асфальт иккис араҥа быһыытынан үрдүгэр хос ууруллар. Оччотугар суол уопсай халыҥа 12 сантиметрга тэҥнэһэр. Бу курдук үлэ быйыл Дьокуускайга хас да уулуссаҕа бара турар. Өрөмүөнүнэн суол үс тэрилтэтэ дьарыктанарын Дьокуускай куорат Главстрой диэн ааттаах салаата хонтуруолга тутар. Быйылгы былаанынан 14 объектаахпыт. Икки реконструкция уонна 12 ремонт буолар. Уопсайа уһуна 13 километр 600, быйыл оҥоһуллуохтаах былааммыт. Онтон билиҥҥи туругунан 35-30 бырыһын толорулунна уже. Манна арай асфальт оҥоруу ардах түһэр кэмигэр тохтуур, инчэҕэйгэ ууга бобуулаах. Онтон суол кытыы өттүн бордюру туруоруу, тротуары ууруу халлаантан тутулуктаммат. Маныаха суол оҥорор тэрилтэлэр үс эрэ сыл гарантия, ол эбэтэр мэктиэ биэрэллэр. Ол кэм иһигэр суол алдьаннаҕына кэлэн өрөмүөнү ыыталлар. Павел Никифоров, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.